מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף י"א עמוד ב'. לאמיר אנהייבן די גמרא די לעצטע זעקס שורות דף י"א עמוד א', אבער לאמיר אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די משנה האט אונז געזאגט, הדלה עליה את הגפן, את הדלעת ואת הכסאות. האבן געזאגט אוודאי דו לייגסט ארויף פסול'ע סכך אויף דיין סוכה, איז דאס א פסול'ע סוכה, קענסט נישט גיין זיצן אין דעם. אבער ס'איז דא אן עצה. וואס איז די עצה? געב עס א שנייד אדורך, די מינוט ס'איז מער נישט מחובר לקרקע ליגט דאך דא אויפן דאך כשר'ע סכך, אויב אזוי יעצט האסטו א כשר'ע סוכה. איז פאר מ'וועט אריינגיין אין דעם מער, לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. די תורה זאגט אונז, חג הסוכות תעשה לך שבעת ימים באספך מגנך ומיקבך. די תורה נוצט זיך מיט א לשון, חג הסוכות תעשה לך, דו דארפסט דא עפעס מאכן. לערן איך פון דעם אז די תורה הייסט דיר, גיי מאכן א סוכה, דו דארפסט דא מאכן דעם סוכה, דורך דיך דארף עס ווערן כשר. א סוכה וואס געשעט פון זיך אליינס, דאס הייסט נישט קיין כשר'ע סוכה, ווייל ס'איז תעשה ולא מן העשוי, דו מוזט עפעס טון און נישט א זאך וואס געשעט פון זיך אליינס. די זעלבע זאך זעט מען אויך ביי ציצית. די תורה זאגט אונז גדילים תעשה לך, דו מוזט מאכן די ציצית, דו מוזט ארויפלייגן די ציצית, דו מוזט זיי בינדן, און בעצם די גדילים תעשה לך מיינט דו מוזט דא גיין מאכן דעם קשר, דו מוזט גיין בינדן דיין ציצית. איז ווייטער אויב ציצית געשען פון זיך אליינס, פעלט דא אין דעם תעשה. יעצט די גמרא האט געברענגט ביז אהער א מחלוקת צווישן רב מיט שמואל. קציצתן זו היא עשייתן, אדער ניין קציצתן לאו היא עשייתן. וואס מיינט דאס? האט די גמרא געזאגט אזוי. לאמיר צוריק גיין צו אונזערע פאל ביי סוכות. א מענטש האט דא גענומען, לאמיר זאגן דעם גפן און האט עס ארויף געלייגט אויף זיין סוכה. יעצט ווי לאנג ס'איז נישט אפגעהאקט, אוודאי דאס מחובר לקרקע דאס פסול'ע סכך. אבער די מינוט וואס איך גיי יעצט אפשניידן דעם בוים, בעצם ליגט דא אויפן דאך כשר'ע סכך. נאר כ'האב א פראבלעם. דער סוכה איז יעצט געווארן פון זיך אליינס, איך בין נישט געגאנגען כ'האב ארויפגעלייגט סכך אויפן דאך, דורך דער שניט וואס איך האב דא געמאכט איז אויף איינמאל געווארן מיין גאנצע סוכה א כשר'ע סוכה. איז דאס א פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי? איז די שאלה געווען דא די מחלוקת צווישן רב מיט שמואל, איז דאס טאקע א תעשה ולא מן העשוי, אדער ניין דאס איז נישט קיין פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי? וואס איז די מחלוקת? די מחלוקת איז צו דער שניט וואס איך מאך דא הייסט דאס אז איך האב דא עפעס געטון, אדער ניין דאס הייסט גארנישט. רב האט געהאלטן, דער שניט וואס דו מאכסט, דאס הייסט אן עשיה, דו האסט דא עפעס געטון. וויבאלד איך האב דא עפעס געטון, דארף איך גארנישט מער מאכן, דער סוכה ווערט א כשר'ע סוכה, ווייל איך האב דא געטון, קציצתן זו היא עשייתן, דער שניט וואס איך האב דא געמאכט הייסט איך האב דא געטון א פעולה, און אויב אזוי האב איך יעצט א כשר'ע סוכה דורך מיין ארבעט, און אויב אזוי דארפסטו גארנישט מער דא טון. שמואל האט געהאלטן ניין. קציצתן לאו היא עשייתן. דער שניידן האט נישט קיין שייכות צו אויבן, איך האב נישט געמאכט דא א כשר'ע סוכה, דורך מיין שניט איז גראדע מיין סוכה כשר געווארן. און פאר דעם זאגט שמואל, פאר דו קענסט אריינגיין אין אזא סארט סוכה, גיי אריין, הייב נאכאמאל אויף די גאנצע סכך וואס ליגט דא אויפן דאך, נאכדעם וואס דו האסט עס אויפגעהויבן, האסטו געטון א פעולה, האסטו געטון דעם תעשה, האב איך מער נישט קיין פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי. אבער סתם שניידן, דאס אליינס העלפט גארנישט. עס די גמרא געברענגט א ראיה אז שיטת רב איז געווען אז קציצתן זו היא עשייתן, אז די שניידן דאס אליינס הייסט אויך א פעולה. ווי זעט מען דאס? האט ער געברענגט א ראיה פון ציצית. ביי ציצית א מענטש וואס מאכט א בגד פון ציצית, ער נוצט איין לאנגע פאדעם, ער לייגט עס אריין אהין און צוריק אהין און צוריק ביז ער האט זיינע אלע אכט פעדעמעס. יעצט וואס ס'געשעהט איז, ס'איז דאך אלעס איין לאנגע שטריק, איז בעצם קען איך נישט גיין בינדן ציצית אזוי. אבער ער האט פארגעסן. ער האט געבינדן זיין ציצית אזוי, און יעצט כאפט ער זיך איין מינוט, ס'איז דאך אלעס איין לאנגע שטריק, איך האב נישט דא אכט, איך האב נישט דא פיר וואס זענען איבערגעדאפלט, ס'איז פשוט אלעס איין לאנגע שטריק. און אויף דעם האט רב געזאגט נישט קיין שום פראבלעם. נעם א מעסער, נעם א שערל, שנייד עס אדורך, דורך דעם האב איך יעצט די אלע שטריקן איז יעדע איינס פאר זיך אליינס, און אויף איינמאל האסטו א כשר'ע בגד. איי די תורה פארלאנגט דאך איך מוז מאכן דעם ציצית, גדילים תעשה לך. יא, אבער רב האט געהאלטן אז קציצתן זו היא עשייתן, די שניידן דאס איז אויך אן עשיה, און אויב אזוי איז דאס נישט קיין שום פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי. און פאר דעם גייט די גמרא יעצט פרעגן, איז דאס טאקע אמת אז רב איז דער וואס האט געהאלטן קציצתן זו היא עשייתן, מה שאין כן שמואל זאגט ניין ניין ניין, די שניידן דאס איז גארנישט ווערט, און אויף דעם פרעגט די גמרא די לעצטע זעקס שורות דף י"א עמוד א', וסבר שמואל לא אמרינן פסיקתן זו היא עשייתן? שמואל האלט עפעס, דעם אדורכשניידן, דאס איז גארנישט, דאס הייסט נישט געטון? פרעג איך דיר אזא סארט שאלה. והא תני שמואל משום רב חייא, שמואל האט געזאגט בשם רב חייא, הטיל שני קרנות בבת אחת. א מענטש נעמט א בגד פון ציצית, און ער גייט דא ארויפלייגן די ציצית, נעמט ער צוויי עקענעס, ער לייגט זיי איינע איבער די צווייטן, און ער פירט אדורך די פעדעמעס, כאילו אזוי ווייט אז איך קום אן אז יעדע איינע האט אין זיך די אלע אכט פעדעמעס, הייסט פיר מאל איבערגעדאפלט, אבער לאמיר געדענקען ס'איז אלעס בעצם איין לאנגע אכט איין לאנגע פאדעם. און אויף דעם איז געווען די שאלה יעצט, ואחר כך פסק ראשי חוטין שלהן, שפעטער איז געגאנגען איז אדורך געשניטן, זאגט שמואל די הלכה איז כשרין, אז דאס איז א כשר'ע בגד ציצית, קענסט עס גיין טראגן. און אויף דעם זאגט די גמרא מאי לאו שקושר ואחר כך פוסק, לכאורה רעדט דא שמואל אין א פאל וואס ער האט שוין געבינדן זיין ציצית, און יעצט כאפט ער זיך איין מינוט, איך האב דא אלעס איין לאנגע שטריק, איך האב קיינמאל נישט צוטיילט די שטריק, און דאס וואס איך האב דא געבינדן איז דאך געווען א טעות. און נאך אלץ זאגט שמואל, שנייד עס אדורך, ס'איז okay. זע איך דאך אז שמואל האט געהאלטן, קציצתן זו עשייתן. און אויב אזוי פרעג איך דיך, וואס ביסטו מיר געקומען זאגן ביי סוכה? מוז איך עס גיין איבערשאקלן לפי שמואל, והא קציצתן לאו היא עשייתן? ער זאגט דאך דא ביי די ציצית, שנייד עס אדורך, די מינוט ס'איז אדורכגעשניטן איז אלעס okay. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, לא. ס'איז נישט אמת. שמואל האלט אוודאי די שניידן איז גארנישט ווערט, און פאר דעם ביי די סוכה דארפסטו גיין איבערשאקלן דיין גאנצע סוכה. נאר וואס דא רעדט זיך עס, לא, שפוסק ואחר כך קושר. דא רעדט זיך עס האט אדורכגעפירט דעם שטריק, פאר גייט עס בינדן, זאגט שמואל שנייד עס אדורך, און יעצט ערשט גיי בינדן דיין ציצית. ווייל אויב גייסטו עס מאכן שפעטער שוין צו שפעט. אויף דעם פרעגט די גמרא פוסק ואחר כך קושר מאי למימרא, וואס איז די חידוש? אה אז איך דארף עס שניידן פארדעם און דעמאלטס איז עס כשר אבער אנע דעם איז עס פסול, וואס איז די גרויסע חידוש דא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא מהו דתימא איך וואלט געהאט א צד צו זאגן בעינן כנף בשעת פסיל וליכא, כ'וואלט געקענט מיינען אז ס'איז דא א דין אז ווען איך פיר אריין מיין ציצית אריין אין דעם בגד מוז יעדע עק ווערן געמאכט פאר זיך אליינס, און דא היות וואס איך האב גענומען צוויי עקן אויף אמאל וואלט איך געמיינט אז דאס איז א פראבלעם, קא משמע לן זאגט מיר שמואל דאס איז נישט קיין פראבלעם, ס'איז okay דו קענסט האבן כשר'ע ציצית, אבער מאך זיכער דו שניידסט עס פאר דו גייסט עס בינדן. און פאר דעם איז די גמרא געבליבן אויב אזוי האבן עס טאקע די מחלוקת צווישן רב מיט שמואל. לפי רב האלט איך קציצתן זו עשייתן מיינט דעם שניידן נאר צוריק צו די סוכה מיינט אז ווען איך האב געשניטן מיין בוים האב איך אויף איינמאל א כשר'ע סוכה איז דאס נישט קיין פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי ווייל מיין שניידן דאס איז א פעולה. מה שאין כן לפי שמואל מוז איך גיין שאקלן, חוץ דעם וואס איך האב עס געשניטן, דאס אליינס איז נישט גענוג, מוז איך גיין אויפהייבן די סכך און יעצט האב איך ערשט כשר'ע סכך. אויף דעם פרעגט די גמרא מיתיבי לאמיר דא פרעגן א שאלה. תלאן ולא פסק ראשי חוטין שלהן פסולין. די ברייתא זאגט אונז, א מענטש האט ארויפגעלייגט זיינע ציצית, האט עס געבינדן, ולא פסק ראשי חוטין שלהן, האט עס נישט אדורכגעשניטן, דאס הייסט ער האט אלעס איין לאנגע שטריק און אזוי האט ער געבינדן די ציצית, פסולין, איז דאס א פסול'ע פאר ציצית. האט די גמרא פארשטאנען מאי לאו פסולין לעולם. לכאורה זאגט מיר דא די ברייתא, דו גייסט יעצט שניידן די ציצית, ס'איז זייער פיין און וואויל, okay אבער ס'איז פסול, און וואס מיינט פסול? לעולם. און אויב אזוי זעה איך דאך פון דא אז די ברייתא האט קלאר געהאלטן, דער שניידן העלפט נישט. איז בשלמא לפי שמואל, שניידן העלפט נישט ווייסט מען שוין. אבער מה שאין כן לפי רב וואס ער האט דאך געהאלטן אז שניידן העלפט יא. וואס זאגסט מיר דא פסולין? פסולין מיינט פסולין לעולם? איין מינוט, נאכן שניידן וואלט עס געדארפט ווערן כשר. אלא מאי דאך א ראיה קעגן רב. און אויב אזוי פרעג איך דיר איין מינוט, ותיובתא דרב. אמר לך רב, זאגט רב, ניין, מאי פסולין פסולין עד שיפסקו. דו האסט פאלש פארשטאנען דא די ברייתא. די ברייתא פאסט נישט לעולם. די ברייתא זאגט נאר אז דו גייסט דא מאכן ציצית, און דו גייסט עס נישט אדורכשניידן, דעמאלס איז עס פסולין. אבער אוודאי די מינוט וואס דו האסט עס אדורכגעשניטן, יעצט ווערט עס אויף איינמאל כשר. פארדעם זאג איך דיר, ווען דו האסט אויסגעטייטשט די ווערטער אין די משנה אין די ברייתא אז פסולין מיינט פסולין לעולם, זאגט ער ניין ניין ניין, ס'מיינט נישט פסולין לעולם, ס'מיינט פסולין ביז ווילאנג דו שניידסט נישט אדורך. אבער אויב שניידסטו עס אדורך, זאגט דער רב אוודאי ווערט עס כשר, והקציצתן זו עשייתן. מה שאין כן ושמואל אמר לך, שמואל זאגט, פסולין לעולם, ס'בלייבט פסול לעולם, ווייל די שניידן העלפט מיר גארנישט, האב איך דא געמאכט אפאר ציצית וואס איז געווארן כשר נאר דורכן אדורכשניידן, אויב אזוי זאג איך דיר, זאלסטו וויסן אז ס'איז א פסול'ע פאר ציצית. וכן אמר לוי, פסולין לעולם, אזוי זאגט אויך לוי אז ס'איז פסול פאר אייביג. וכן אמר רב מתנה אמר שמואל, אזוי זאגט אויך רב מתנה בשם שמואל, פסולין לעולם. אז דו האסט דא געמאכט דיין ציצית, און דו האסט נישט אדורך געשניטן, זאגט מיר די ברייתא פסולין, דו ווייסט וואס מיינט פסולין? לעולם. איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן, אמר רב מתנה נישט אז ער זאגט סתם איבער א מימרא בשם שמואל, נאר ער דערציילט, בדידי הוה עובדא, ביי מיר געשען אזא סארט זאך, ואתו לקמיה דמר שמואל, און איך בין געקומען פאר שמואל, ואמר לי פסולה לעולם און ער האט מיר קלאר גע'פסק'נט אז דאס איז פסולה לעולם, פארוואס? ווייל דאס איז ווייטער שמואל לשיטתו, ער האט געהאלטן דאס שניידן העלפט גארנישט, קומט דאך אויס איך האב דא געמאכט אפאר ציצית וואס זענען געווען מחובר א גאנצע צייט, זענען זיי א פסול'ע סוכה, איז ער א פסול'ע ציצית. מה שאין כן לפי רב, וואס ער האט געהאלטן דאס שניידן אוודאי העלפט יא, זאגט ער יא ביסט גערעכט די ברייתא זאגט מיר טאקע, תלאן האסט ארויף געלייגט ציצית ולא פסק דו האסט נישט אדורך געשניטן אוודאי בלייבט עס פסול, אבער נאר ביז צום שניידן, די מינוט דו האסט געשניטן ווערט עס כשר, און ווייטער האב איך דא די זעלבע מחלוקת צווישן רב און שמואל, און יעדער האט א וועג ווי ער קען איינטייטשן די ברייתא. פרעגט די גמרא נאך א שאלה. מיתיבי, תלאן ואחר כך פסק ראשי חוטין שלהן פסולין. די ברייתא זאגט מיר, דער מענטש האט ארויפגעלייגט איין שטריק ציצית, ער האט עס אזוי געבינדן, ער האט עס געשניטן, און נאכן שניידן זאגט מיר די ברייתא נאכאלץ פסולין, ס'איז נאכאלץ פסול. איז בשלמא לפי שמואל, יא פארשטיי איך, די שניידן האסטו גארנישט אויפגעטון, איז דאס א תעשה ולא מן העשוי, אוודאי פארשטיי איך וואס די ציצית בלייבט פסול, און דו קענסט נישט קומען אה וואס מיינט פסול לעולם נישט לעולם, ווייל דא שטייט דאך אז שוין נאכן שניידן בלייבט עס נאך אלץ פסול. און אויב אזוי בשלמא לפי שמואל שטימט דאס זייער גוט, נאר לפי רב וואס ער האט דאך געהאלטן אז די שניידן הייסט אן עשיה, פארוואס זאגט מיר די ברייתא פסולין? און דו קענסט נישט זאגן ס'מיינט נישט לעולם ווייל דא האלט איך שוין נאכן שניידן, ס'הייסט ס'איז טאקע פסול. איין מינוט וויאזוי שטימט דאס לפי רב? ועוד, און לאמיר דיר פרעגן נאך. ועוד תניא איך האב נאך א ברייתא לגבי סוכה, וואס שטייט דארטן אזוי, די פסוק זאגט אונז תעשה, חג הסוכות תעשה לך, לערן איך פון דעם ולא מן העשוי, ס'קען נישט זיין א סוכה וואס געשעהט פון דיך אליינס, און פאר דעם זאג איך דיר, מכאן אמרו, הדלה עליה את הגפן, ואת הדלעת ואת הכסאות, וסיכך על גבן, פסולה. וויבאלד כ'האב דא א פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי, זאלסטו וויסן אז דו גייסט דא מסכך זיין מיט דלעת, גפן, זאלסטו וויסן טויגט נישט די סוכה. איז לאמיר דא פארשטיין. די ברייתא זאגט מיר, דאס איז נישט אונזערע משנה, דאס איז א ברייתא. די ברייתא זאגט מיר, וויבאלד ס'איז דא א דין פון תעשה ולא מן העשוי, פארדעם הדלה עליה את הגפן, את הדלעת ואת הכסאות, פארדעם איז עס פסול. זאגט די גמרא לאמיר דא פארשטיין פון וואס רעדט די ברייתא, היכי דמי, אילימא בשלא קצצן, אויב רעדט מען דא פון א בוים, וואס דער בוים ליגט מיר פסול'ע סכך העכער מיין סוכה, און איך האב קיינמאל נישט אפגעשניטן דעם בוים, מאי איריא משום תעשה ולא מן העשוי? פארוואס דארפסטו צוקומען זאגן די פראבלעם איז אלס תעשה ולא מן העשוי? נישט דאס די פראבלעם. תיפוק ליה דמחוברה נינהו, די פראבלעם איז אז ס'נאך אלץ מחובר. אז ס'נאך אלץ מחובר צו די ערד איז נישטא קיין שום הוה אמינא אז ס'זאל זיין א כשר'ע סוכה. דארף איך נישט צוקומען צו די הקדמה וואס די ברייתא הייבט אן, מכאן אמרו, אז די ברייתא הייבט אן פארדעם, תעשה ולא מן העשוי. די פראבלעם דא איז נישט תעשה ולא מן העשוי, די פראבלעם איז אז פסול'ע סכך ליגט אויף מיין סוכה. אלא מאי קען מען נישט רעדן דא אין א פאל וואס נישט געווארן געשניטן, אלא בשקצצן. אוודאי רעדט מען אז מ'האט עס שוין יא געשניטן. וקתני פסולה, און זאגט מיר די ברייתא, רבי דו האסט געשניטן, געוואלדיג, אבער נאך אלץ איז עס פסול, ווייל תעשה ולא מן העשוי. יעצט פארשטיי איך זייער גוט די ברייתא. איז אויב די ברייתא זאגט מיר זייער קלאר, דו האסט דא א בוים, דו האסט עס געשניטן, און נאך אלץ איז עס כשר, איז נאך אלץ איז א פסול'ע סכך, איז דאך פשט אז די ברייתא האט פארשטאנען פארוואס בלייבט עס פסול אפילו נאכן שניידן, ווייל איך האב דא א פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי. קומט דאך אויס דאס איז ממש א פראבלעם מיט רב. ושמע מינה דלא אמרינן קציצתן זו עשייתן, זע איך דאך קלאר פון דארטן אז די ברייתא זאגט מיר אז איך קען נישט נוצן אזא סארט סכך, איך קען נישט נוצן דעם סוכה אפילו נאכן שניידן ווייל ס'בלייבט א פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי. איז דאך קלאר אז די ברייתא האט פארשטאנען די שניידן העלפט נישט. אז די שניידן העלפט נישט איז דאס דאך אזוי ווי שמואל ותיובתא דרב. אמר לך רב, ענטפערט רב ניין ניין ניין, הכא במאי עסקינן דשלפינהו שליפי, דא רעדט מען א שפעציעלע סארט שניט וואס ער האט געמאכט. אוודאי נארמאל שניידן העלפט, דאס מאכט אויס פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי און אויף איינמאל ווערט עס א כשר'ע סוכה. די פראבלעם איז א נייע פראבלעם דא. די פראבלעם איז איך האב געגעבן אזא דינע שנייד, דלא מינכרא עשיה דידהו, קיינער באמערקט אפילו נישט אז ס'איז אפגעשניטן. דאס הייסט נישט קיין עשיה. וויבאלד דאס הייסט נישט קיין עשיה, אה, איין מינוט, אז איך האב דא גארנישט געטון, אפילו איך האב עפעס יא געטון, אבער די וויבאלד כ'קען עס נישט באמערקן, הייסט עס נישט געטון, האב איך דא ווייטער א פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי, און אויב אזוי איז די ברייתא מיר זייער גוט מסביר, אפילו דו שניידסט עס, נאר דיין שניט געווען אויף אזוי דין קיינער באמערקט עס נישט, הייסט עס נישט געשניטן, הייסט עס נישט געטון, און אויב אזוי האסטו ווייטער א פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי. מכל מקום תלאן ואחר כך פסק קשיא לרב, פרעגט די גמרא דו האסט מיר גוט פארענטפערט דעם שטיקל, אבער איך האב דיר דאך געפרעגט צוויי קשיות, איך האב דיר געפרעגט א קשיא פון גלייך אין אנהייב, פון תלאן, וואס דארטן האסטו מיר געזאגט דו האסט נישט קיין תירוץ, און יעצט גייסטו מיר נאכאמאל ברענגען, האב איך דא צוויי קשיות געפרעגט. אבער דו האסט מיר געענטפערט, okay מ'רעדט פון א גאר א דינע שניט פאר דעם פסל'ט די ברייתא. דאס קען איך דערהערן. אבער די תלאן, ואחר כך פסק ראשי חוטין שלהם, וואס ביי די ציצית נאכן שניידן נאך אלץ זאגט מיר די ברייתא אז ס'איז פסול, די קשיא איז דאך א קשיא אויף רב, דאס האסט מיר קיינמאל נישט פארענטפערט. דעם זאגט די גמרא קשיא. ווייסט וואס, ס'איז דא א וועג וואס מ'קען עס פארענטפערן, פון א קשיא שטארבט מען נישט. קשיא, ח. דו האסט געטראפן א ברייתא וואס די ברייתא זאגט מיר אז אפילו נאכן שניידן די ציצית טויגט עס נישט, זאגט ער פיין. קשיא, דאס איז טאקע א קשיא אויף רב. פון דארטן זע איך דאך אז די ציצית בלייבט פסול אפילו נאכן שניידן, און לפי שמואל וואלט, לפי רב וואלט עס געדארפט ווערן כשר. שטימט נישט. קשיא. זאגט די גמרא, לימא כתנאי. לכאורה דארף מען זאגן די גאנצע מחלוקת דא צווישן רב, שמואל, קציצתן יא עשייתן, העלפט שניידן, העלפט נישט שניידן, הייסט שניידן אז דאס איז געטון עפעס, ס'איז מאכט עס אויס פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי, לכאורה דאס איז א מחלוקת תנאים. זאגט ער אזוי, די ברייתא זאגט אונז, עבר וליקטן פסול, דברי רבי שמעון בן יהוצדק. א מענטש האט גענומען זיין הדסים, ס'איז אים געוואקסן דארט אזעלכע קליינע טרויבעלעך אויף דעם. יעצט די טרויבעלעך פסל'ן די גאנצע הדסים, מען קען עס בכלל נישט גיין נוצן אזוי. יעצט וואס ער האט געטון איז, ערב יום טוב איז ער געגאנגען, האט געבינדן זיין לולב, זיין ערבות מיט זיין הדסים, האט אלעס געמאכט א הערליכע שיינע סעט, אבער די טרויבעלעך דאס האט ער נישט אראפגענומען. קומט אויס אז איך האב דא בעצם א פסול'ע זאך וואס ליגט אינעווייניג אין מיין סעט. יעצט געבינדן האט עס, אבער איך האב דא הדסים וואס זענען פסול. יעצט וואס איז געשען איז, עבר וליקטן, קומט דער יום טוב אינדערפרי, און ער כאפט זיך, איין מינוט, איך האב פארגעסן אראפצונעמען די טרויבלעך, הייבט עס אן אראפצונעמען. יעצט מינוט וואס איך נעם עס אראפ, האב איך אויף איינמאל דא א כשר'ע הדס, און בעצם איז אלעס געווארן כשר יעצט. און נאך אלס זאגט ער זאלסטו וויסן פסול, עט עס נישט העלפן, דברי רבי שמעון בן יהוצדק זאגט רבי שמעון בן יהוצדק, דו קענסט נישט נוצן דעם לולב, דו קענסט נישט גיין שאקלן דערמיט, וחכמים מכשירין, און חכמים זאגן יא, האסט אראפגענומען, אוודאי טארסט נישט אראפנעמען, אבער דו האסט עס יא גענומען, פיין, ס'איז בסדר, יעצט קענסטו גיין נוצן דעם לולב. האט די גמרא געוואלט זאגן, סברוה דכולי עלמא לולב צריך אגד. לכאורה, וויל די גמרא זאגן, דאס איז די זעלבע מחלוקת וואס אונז האבן דא געהאט מיט רב מיט שמואל. פארוואס? זאגט ער אזוי, יעדער איינער האלט לכאורה אז לולב צריך אגד. דאס הייסט די אגד מוז איך מאכן, איך מוז גיין בינדן, איך מוז מאכן אן עשיה כדי צו כשר'ן מיין לולב צו גיין שאקלן דערמיט. ווי ווייס איך דאס? ווייל וילפינן לולב מסוכה. איך לערן עס אויס פון בנין אב פון סוכה. אזוי ווי ביי סוכה פארלאנגט די תורה איך מוז עפעס מאכן, און די מאכן קען נאר זיין אויף א וועג וואס איז נישט תעשה ולא מן העשוי. די זעלבע זאך איז אויך ווען איך מוז בינדן מיין לולב, איך מוז טון א פעולה, איך מוז עפעס מאכן, מוז איך עס מאכן אויף א וועג פון תעשה ולא מן העשוי. ווי ווייס איך ביי סוכה אז איך דארף עס טון אן א תעשה ולא מן העשוי? דכתיב גבי סוכה תעשה ולא מן העשוי. די תורה זאגט אונז דאך תעשה, לערן איך פון דעם ולא מן העשוי. און אויב אזוי קומט דאך אויס, אויב יעדער איינער האלט אז די לולב מוז איך גיין בינדן, איך מוז דא טון א פעולה, און די פעולה קען נישט געשען automatically, ס'קען נישט ווער, האב איך אויך די זעלבע פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי. און פארט האב איך דא א מחלוקת צווישן ר' שמעון מיט חכמים, צו די לולב ווערט יעצט כשר צו נישט. מאי לאו בהא קמיפלגי, לכאורה קומט אויס זיי האבן די זעלבע מחלוקת. דמאן דמכשיר, חכמים וואס זיי האבן געהאלטן, איך האב אראפגענומען די טרויבעלעך, אויף איינמאל ווערט דא א כשר'ע לולב. איין מינוט, ווי קענסטו גיין כשר'ן דעם לולב? דאס איז דאך א פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי. איך האב דא געבינדן מיין לולב, איך האב אריינגעלייגט דעם לולב, איך האב אריינגעלייגט די הדסים, איך האב אריינגעלייגט די ערבות, אבער ס'איז פסול, ווייל די הדסים זענען נישט כשר'ע הדסים. די מינוט וואס איך נעם אראפ יעצט מיינע טרויבעלעך, ווערט עס אויף איינמאל כשר. יעצט קומט דאך אויס, דאס איז א פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי, ווייל די ריכטיגע וועג וואלט געווען, נעם דיין לולב, נעם דיין ערבות, נעם אראפ די טרויבלעך פון די הדסים, און יעצט זאלסטו עס גיין בינדן, אבער דו האסט עס געבינדן אנדערש, דו האסט עס געבינדן ווען די הדסים זענען נאכנישט געווען כשר. און פארט זאגט רב זאגן חכמים, ס'מאכט נישט אויס, דו האסט שוין געבינדן, שפעטער האסטו אראפגענומען, האלטן זיי אז ס'איז כשר. פארוואס האלטן זיי אז ס'איז כשר? דמאן דמכשיר סבר אמרינן גבי סוכה קציצתן זו עשייתן, לכאורה האלט חכמים אזוי ווי ביי סוכות דעם אדורכשניידן, דאס הייסט געטון א פעולה, איז גבי לולב נמי אמרינן לקיטתן זו עשייתן, די זעלבע זאך זאג איך פאר לולב אויכעט, דעם אראפ נעמען די טרויבעלעך פון די הדס, דאס הייסט געטון א פעולה, קומט דאך אויס אז איך האב יעצט געבינדן מיין לולב, און אויב אזוי איז אלעס זייער פיין. מה שאין כן רבי שמעון בן יהוצדק מאן דפסיל וואס ער געהאלטן ניין, אז דו קומסט יעצט אויף יום טוב נעמסט אראפ די טרויבעלעך, טויגט עס נישט, ס'איז א פסול'ע לולב, לכאורה פארוואס? ווייל סבר לא אמרינן גבי סוכה קציצתן זו עשייתן, ער האט מסתמא געהאלטן, ביי סוכות זאג איך נישט אז אדורכשניידן הייסט געטון עפעס, און אויב אזוי די זעלבע זאך ביי לולב, וגבי לולב נמי לא אמרינן לקיטתן זו עשייתן, און פאר דעם קומט אויס די זעלבע מחלוקת האב איך דא ביי לולב אזוי ווי איך האב עס געהאט ביי סוכה. און קומט אויס האב איך דא א מחלוקת תנאים צווישן רב שמעון מיט חכמים, הייסט קציצתן זו עשייתן, צו נישט? חכמים לכאורה האבן געהאלטן, איך ווייס מען דארף בינדן די לולב, איך ווייס מען דארף טון א עשיה ביים לולב, און מיט דעם וואס איך נעם אראפ די קציצה פון די טרויבעלעך האב איך יעצט געטון עפעס, ווערט עס א כשר'ע לולב. מה שאין כן רבי שמעון געהאלטן ניין, אראפנעמען, אראפשניידן הייסט נישט קיין עשיה, האב איך דא א פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי, און אויב אזוי לכאורה דאס איז די זעלבע מחלוקת וואס רב און שמואל האבן געהאט, איז לכאורה א מחלוקת תנאים. און אויף דעם ענטפערט די גמרא לא. ניין. ס'איז זייער פיין און וואויל, ס'וואלט געווען טאקע א וועג ווי דו קענסט מסביר זיין די ברייתא, אבער איך קען דיר אויכעט אנדערש מסביר זיין די מחלוקת צווישן חכמים מיט ר' שמעון, און צו זאגן דאס איז נישט די מחלוקת צו קציצתן זו עשייתן צו נישט. און איך וועל דיר זאגן אזוי, דכולי עלמא לא אמרינן גבי סוכה קציצתן זו עשייתן. לעולם קען זיין, קיינער האלט נישט ביי סוכה סתם אדורכשניידן דעם בוים, דאס הייסט געטון אן עשיה. אזוי ווי שמואל האט געטענה'ט. והכא במילף לולב מסוכה קמיפלגי. איי וועסטו פרעגן פארוואס איינער ביי לולב איז עס מתיר און איינער איז עס נישט מתיר דעם לולב? ווייל די שאלה איז בכלל, האב איך דעם connection צווישן לולב צו סוכות צו נישט? מאן דמכשיר חכמים וואס זאגן, די לולב וואס דו ביסט געגאנגען אראפנעמען אויף יום טוב די טרויבלעך, האסטו דאך נישט געטון דא קיין פעולה. זאג איך דיר יא, פארוואס איז עס נאך אלץ כשר? ווייל סבר לא ילפינן לולב מסוכה. ווייל ער האט געהאלטן, די connection צווישן לולב און סוכה איז בכלל נישט דא, און פאר דעם ביי לולב פארלאנגט זיך בכלל נישט די גאנצע דין פון תעשה ולא מן העשוי, דאס איז א דין ביי סוכות, נישט ביי לולב. די תורה זאגט נישט די ווארט עשיה ביים לולב, דו האסט עס געלערנט פון סוכה, איך האב נישט דעם קענער, איך האב נישט די connection צוזאמען. ביי לולב נישט דא דעם פראבלעם, ביי סוכה איז יא דא פראבלעם. אויב ביי לולב נישט דא דעם פראבלעם, די מינוט וואס איך האב אראפגענומען די טרויבלעך, ווערט עס טאקע אליינס א יעצט א כשר'ע לולב, אבער דאס איז נישט קיין פראבלעם, ס'נישט דא קיין פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי, און פאר דעם זאגן חכמים ס'איז okay. און מאן דפסיל, מה שאין כן רבי שמעון וואס ער האט עס יא גע'פסל'ט, סבר ילפינן לולב מסוכה. איין מינוט, אויב די connection איז יא דא, קומט דאך אויס מיין לולב קען נישט געשען פון זיך אליינס, יעצט געשעט עס פון זיך אליינס, אויב אזוי ווערט עס פסול. קומט אויס אז לעולם קען איך דיר זאגן אז יעדער איינער האלט קציצתן לאו היא עשייתן, אזוי ווי שמואל האט געוואלט זאגן. איי וואס די מחלוקת? די מחלוקת איז בכלל איז דא א דין אז איך מוז דא מאכן אן עשיה ביי מיין לולב? איז דא בכלל די דין פון תעשה ולא מן העשוי אזוי ווי ס'איז דא ביי סוכות, איך נעם עס אריבער פון סוכות צו לולב? כ'האב אמאל געזאגט ניין ס'נישט דא אז ס'נישט דא אויב אזוי נעם אראפ די טרויבלעך ס'ווערט פון זיך אליינס כשר, נו וועם שטערט דאס? מה שאין כן חכמים רבי שמעון געזאגט ניין אוודאי שטערט מיר דאס ווייל די connection איז יא דא צו סוכות, אויב אזוי קען נישט קען נישט געשען א לולב כשר ווערן פון זיך אליינס, און אויב אזוי אוודאי דאס איז א פסול'ע לולב. ואיבעית אימא דו ווילסט וועל איך דיר געבן נאך א תירוץ, ווייטער יעדער איינער האלט, קציצתן לאו זו עשייתן, די מחלוקת צווישן רב און שמואל איז נישט א מחלוקת תנאים, נאר וואס דא איז א אנדערע שאלה, און איך וועל דיר זאגן אזוי, ואיבעית אימא אי סבירא לן דלולב צריך אגד, כולי עלמא לא פליגי דילפינן לולב מסוכה. אין אמת'ן אריין, אויב יעדער איינער איז מסכים אז איך מוז בינדן א לולב, אויב איז אז איך מוז מאכן א פעולה פאר די לולב, מוז איך עס מאכן אזוי ווי סוכה. אזוי ווי סוכה פארלאנגט זיך תעשה ולא מן העשוי, פארלאנגט זיך דאס אויך ביי א לולב. נאר והכא בהא קמיפלגי, דא איז בכלל א שאלה מר סבר צריך אגד, רבי שמעון האט געהאלטן מען מוז בינדן א לולב, אז איך מוז בינדן א לולב מיינט איך מוז טון אן עשיה, מיינט עס טאקע אויף א וועג פון תעשה ולא מן העשוי, און אויב אזוי אז איך מוז עס מאכן אויף אזא סארט וועג מיינט עס okay אז דו האסט עס יעצט גע'כשר'ט דורך אראפנעמען די טרויבלעך, אויב אזוי טויגט נישט ווייל עס איז א פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי. מה שאין כן ומר סבר, חכמים האבן געהאלטן, ניין, אין צריך אגד, די לולב דארף בכלל נישט ווערן געבינדן, אז ס'דארף נישט ווערן געבינדן, אויב אזוי וואס שטערט מיך אז איך שלעפ דיר אפ די טרויבלעך? די בינדן איז נישט קיין עשיה וואס פעלט אויס, אז ס'פעלט נישט אויס קיין בינדן אויב אזוי איז אלעס okay, איי איך האב עס יעצט גע'כשר'ט דורך דעם וואס איך האב אראפגענומען די טרויבלעך, יא וועם שטערט עס, פעלט נישט אויס קיין עשיה, ס'איז יעצט געווארן כשר, און פיין אלעס איז גוט און וואויל. און זאגט די גמרא בפלוגתא דהני תנאי, דאס הייסט זיי קריגן זיך נישט אין א אייגענע מחלוקת, צו איז יא דא די connection צווישן סוכות מיט לולב צו נישט, ניין, זיי קריגן זיך אין א צווייטע מחלוקת, מוז מען בכלל בינדן א לולב, איז דא א עשיה ביי א לולב בכלל? ווי זעט מען די מחלוקת? דתניא. לולב בין אגוד בין שאינו אגוד כשר, תנא קמא געהאלטן, א לולב, יא געבינדן נישט געבינדן מאכט נישט קיין שום חילוק. רבי יהודה אומר, אגוד כשר שאינו אגוד פסול. רבי יהודה זאגט ניין ניין ניין, א לולב מוז זיין א געבינדענע לולב. און אויף דעם די גמרא קלערט דארט מאי טעמא דרבי יהודה, פארוואס האלט רבי יהודה אז איך מוז בינדן א לולב? זאגט ער ווייל יליף לקיחה לקיחה מאגודת אזוב, מען זעט דארט ביי קרבן פסח ווי די פסוק זאגט אונז מען האט געבינדן דארטן, כתיב התם שטייט דארטן ולקחתם אגודת אזוב, אגודת וואס מען האט צוזאמגעבינדן דארטן, אבער שטייט די ווארט ולקחתם, וכתיב הכא און דא ביי אונז שטייט אויך ולקחתם לכם ביום הראשון, מה להלן באגודה, אף כאן באגודה, אזוי ווי דארטן זעה איך אז מען האט געבינדן צוזאמען, ולקחתם הייסט ביי סוכות אויכעט, ווען איך האב דא א לולב, ולקחתם מוז איך עס נעמען די זעלבע וועג, אויכעט באגודה, אויך געבינדן צוזאמען. און פאר דעם זאגט רבי יהודה, א לולב מוז זיין א געבינדענע זאך. ורבנן לקיחה מלקיחה לא ילפינן, מה שאין כן רבנן זאגן ניין ניין ניין, אז לולב מוז נישט זיין א געבינדענע זאך. איי לקיחה לקיחה? אונז האבן נישט געהאט דעם לימוד, אונזערע רביס האבן נישט איבערגעגעבן דעם לימוד, און אויב אזוי איז אלעס פיין און וואויל. קומט דאך אויס דא, לאמיר צוריק גיין צו אונזערע לולב. דער מענטש האט געהאט א געבינדענע לולב, ער איז געקומען אויף יום טוב אינדערפרי און ער זעט די טרויבעלעך, יעצט ביז אהער איז עס א פסול'ע א פסול'ע לולב, שלעפט יעצט אראפ די טרויבעלעך, ווערט עס א כשר'ע. יעצט יעדער איינער האלט קציצתן לאו היא עשייתן. נאר די שאלה איז, איז דא בכלל א פעולה וואס איך מוז מאכן צו מיין לולב? תנא קמא, חכמים זיי האבן געהאלטן, דער לולב איז א כשר'ע לולב נאכדעם וואס איך שלעפ אראפ די טרויבעלעך, ווייל פשוט איך מוז האבן א לולב, איך מוז האבן א ערבה, איך מוז האבן א הדסה, איך מוז זיי צוזאמלייגן, איך מוז נישט בינדן, איך דארף גארנישט טון, איך דארף פשוט האבן אלע דריי סארטן. די מינוט וואס מיין דריטע סארט איז געווען פסול ביז אהער און יעצט ווערט עס כשר ווייל איך האב אראפגענומען די טרויבעלעך, פיין קען איך עס גיין נוצן, גיין שאקלן דערמיט. מה שאין כן זיי האבן געהאלטן ניין. איך מוז גיין בינדן מיין לולב. אז איך מוז עס בינדן, קומט דאך אויס אז איך האב דא עפעס אן עשיה. אז איך מוז מאכן עשיה האב איך א פראבלעם פון תעשה מן העשוי. פאר דעם זאגט רבי שמעון קענסט נישט גיין נוצן דיין לולב פאר אזא סארט אופן. קומט אויס אונז האבן דא צוויי וועגן אויף מסביר צו זיין די מחלוקת אן אריינגיין בכלל אין דעם צו זאגן יא קציצתן זו עשייתן נישט קציצתן זו עשייתן, צוויי מהלכים וויאזוי מ'קען עס פארענטפערן די ברייתא. און וואס דו ווילסט מיר זאגן פריער לימא כתנאי, זאג איך דיר ניין, די מחלוקת צווישן רב און שמואל מוז נישט זיין דאס איז די מחלוקת תנאים פון חכמים מיט רבי שמעון. ענדיגט די גמרא צו און פרעגט די גמרא כמאן אזלא הא דתניא, לולב מצוה לאוגדו. זאגט מען דא זאלסטו וויסן, די לולב איז א מצוה צו אים גיין בינדן, ואם לא אגדו כשר, אז עס איז נישט געבינדן איז ער נאכאלץ כשר. די גמרא שמועסט עס אויס, אי רבי יהודה, כי לא אגדו אמאי כשר. לפי רבי יהודה, וואס ער פארלאנגט דאך מען מוז בינדן א לולב, עס קען דאך נישט קומען זאגן דא די ברייתא זאלסטו וויסן אז דו האסט עס נישט געבינדן נאך אלץ כשר, ער איז דאך דער וואס האט געהאלטן מען מוז בינדן, אז איך מוז בינדן מיין איך מוז עס טון און אנע דעם איז עס פסול, און וואס זאגסטו מיר דא ואם לא אגדו איז עס כשר, איז רבי יהודה קען עס נישט זיין. און אי רבנן, אבער לפי רבנן אמאי מצוה, זאגסטו מיר דא אז ס'איז א מצוה צו גיין בינדן, לפי רבנן נישט דא אזא מצוה, נעם די דריי זאכן געב א שאקל, ווי שטייט מען דארף עס בכלל בינדן, איז ווי וועם גייט עס, נישט רבי יהודה און לכאו' נישט רבנן. אויף דעם זאגט די גמרא לעולם רבנן היא, אין אמת אריין איז עס יא רבנן, משום שנאמר זה קלי ואנוהו, התנאה לפניו במצוות. זאגט באמת איז רבנן, מען דארף נישט בינדן א לולב, נאר זה קלי ואנוהו צו מאכן שענער התנאה לפניו במצוות, אויף דעם איז דא א מצוה צו גיין בינדן, און פאר דעם זאגן רבנן, אפילו בעצם דארף מען נישט בינדן, אויב האסטו יא געבינדן, האסטו געטון א מצוה, איז עס כשר אנע דעם? אוודאי איז עס כשר אנע דעם, אבער לפי רבי יהודה ער האט געהאלטן ניין, איך מוז גיין בינדן. איז צוריק צו אונזער מחלוקת, ווען אונז האבן דא געהאט א מחלוקת צווישן רב און שמואל, קציצתן יא היא עשייתן, אדער לאו היא עשייתן, צו זאגן דאס איז א מחלוקת, קען איך דיר נישט ברענגען קיין ראיה, איך האב צוויי אנדערע וועגן וואס מען קען מסביר זיין די גאנצע ברייתא. און פאר דעם זאגט די גמרא, רב וועט אוודאי האלטן קציצתן זו עשייתן, אויב אזוי צוריק צו אונזערע סוכה, אז איך האב דא געשניטן, מיין בוים האב איך געשניטן, זאגט רב, פיין האסט געשניטן, האסטו געטון די פעולה, איז דאס כאילו דו האסט געמאכט דיין סוכה אליינס, ווייל דארטן אוודאי זאגט דיך די תורה יא איך מוז עפעס טון, האסטו געטון, אויב אזוי האסטו א כשר'ע סכך, קענסטו גיין זיצן אין דעם. מה שאין כן לפי שמואל וואס ער האט געהאלטן קציצתן לאו היא עשייתן, די שניידן דאס איז גארנישט ווערט דאס הייסט נאכנישט דו האסט געמאכט דא א כשר'ע סוכה, אויב איז אוודאי דאס א פסול'ע סוכה, ביז דו גייסט שאקלן דעם סכך און דעמאלס ווערט עס א כשר'ע סוכה.